Ikhwani yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sini kami akan sedikit membacakan daripada kitab An-Nasaihud Diniyah wal Wasaya Al-Imaniyah karangan Al-Imam Al-Qutub Da'wah wal Irsyad Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad, yaitu pemilik daripada Ratibul Haddad. Beliau mengatakan min anwa'il adhkaril katsiratil khairi wal barakah, dan termasuk daripada jenis-jenis zikir yang mana memiliki banyak berkah dan banyak kebaikan, wal adamatil fadli was thawab, dan besar keutamaannya dan besar pahalanya, ada 3 di sini. Beliau menyebutkan di sini ada 3. Yang pertama adalah al-istighfar, yaitu meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua adalah wassalatu ala nabil mukhtar, yaitu membaca sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang ketiga adalah ad-du'a, yaitu memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, kenapa dikatakan oleh Al-Habib Abdullah Al-Haddad bahwasanya istighfar termasuk daripada banyak kebaikan dan banyak berkah? Karena Allah Subhanahu wa taala, beliau berfirman, "Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Dan tidaklah Allah Subhanahu wa taala itu akan mengadab kepada mereka satu kaum wa hum yastaghfirun, dalam keadaan mereka itu istighfar. Dari sini menunjukkan bahwasanya ketika ada satu kaum dia meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengadab di dalam kaum tersebut, tidak akan mengadab daripada daerah tersebut. Oleh karena itu, seorang yang beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, ia itu akan sama saja menolong daripada satu kaum di daerah tersebut. Ia menolong daripada adabnya Allah Subhanahu wa taala. Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau mengatakan, man lazimal istighfar ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja. Seorang yang menekuni, melazimi daripada istighfar, meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan daripada setiap kesumpekan yang dia dapati, setiap kesumpekan yang dia alami, farajan, yaitu jalan keluar. Wa min kulli dhikin, dan di setiap daripada kesempitan hidup, makhraja, juga jalan keluar dari Allah Subhanahu wa taala. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, dan Allah Subhanahu wa taala akan memberi rizki kepadanya min haitsu la yahtasib, dari segi yang tidak disangka-sangka. Dari sini menunjukkan bahwasanya seorang yang dia itu beristighfar, melazimi, memperbanyak daripada istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, maka setiap daripada kesumpekan, setiap daripada masalah-masalah yang dia alami, Allah Subhanahu wa taala akan memberikan yang namanya jalan keluar. Dan Allah Subhanahu wa taala juga akan memberi daripada rizki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Rasulullah juga bersabda, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran katsiran. Sungguh beruntung seseorang yang mendapati catatan, buku catatannya kelak yaumul qiyamah, istighfaran katsiran, istighfar yang banyak. Kenapa kalau Rasulullah SAW mengatakan seperti itu? Karena istighfar sendiri dikatakan pertama tadi, dia memiliki banyak daripada keutamaan dan banyak daripada pahala. Sehingga seorang yang beristighfar dengan banyak, dia akan merasa senang, akan beruntung kelak di yaumul qiyamah. Kemudian yang kedua adalah sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, wassalatu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fadluha adil. Bersolawat kepada Rasulullah itu memiliki keutamaan yang sangat besar. Wa naf'uha fid dunya wal akhirah lil muksirina minha katsir. Dan manfaat daripada solawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, entah itu di dunia maupun di akhirat, bagi orang yang memperbanyak daripada solawat, itu sangatlah banyak daripada manfaatnya. Bagaimana tidak, Allah Subhanahu wa taala telah melaksanakan satu perintah daripada satu perintahnya Allah Subhanahu wa taala yang mana berbeda dengan yang lain. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Allah dan malaikat itu bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari sini menunjukkan bahwasanya Rasulullah kepada Nabi Muhammad SAW itu memiliki kedudukan yang sangat tinggi. Bagaimana tidak, Allah Subhanahu wa taala menyuruh yang namanya salat, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak melaksanakan yang namanya salat. Allah Subhanahu wa taala menyuruh berzakat, Allah Subhanahu wa taala menyuruh daripada haji, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak melaksanakan hal tersebut.
Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala memerintah kepada orang yang beriman, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kepada Nabi Muhammad dan bersalamlah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum Allah menyuruh daripada berselawat kepada Nabi Muhammad, Allah Subhanahu wa taala telah melakukan terlebih dahulu berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga pernah bersabda, "Man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi asra." Seseorang yang bersolawat kepadaku satu kali, maka Allah Subhanahu wa taala akan membalasnya 10 kali. Para ulama mengatakan dalam hadis tersebut, dalam syarah daripada hadis tersebut, "Lau sallallahu alal abdi fi tuli umrihi marratan wahidan." Kalau misalnya Allah Subhanahu wa taala bersolawat kepada satu hamba di panjang umur dari hamba tersebut satu kali saja, Allah Subhanahu wa taala bersolawat kepada hamba tersebut, maka lakafahu dzalika syarafan wa karamatan. Maka sangatlah cukup satu salawat dari Allah Subhanahu wa taala sebagai kemuliaan yang sangat agung, kemuliaan yang sangat besar. Maka bagaimana dengan 10 salawat yang Allah Subhanahu wa taala salawatkan kepada seorang hamba, yang mana hamba tersebut bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian selanjutnya yang ketiga adalah doa, yaitu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala adalah suatu ibadah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Allah Subhanahu wa taala berfirman itu Tuhan kalian, ud'uni, berdoalah kalian kepadaku, astajib lakum, maka nistahya aku akan mengijabahi daripada doa kalian. Dari sini menunjukkan kepada kita bahwasanya jangan sampai kita tuh menyangka bahwasanya doa yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala itu tidak diijabi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan di dalam kitab syarah dari Mutammimah al-Ajrumiyah, di situ disebutkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu akan mengijabahi doa seorang hamba. Setiap doa daripada seorang hamba itu akan diijabahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana tidak, Allah Subhanahu wa taala itu memiliki sifat yang namanya al-haya, yaitu maha pemalu. Allah Subhanahu memiliki sifat maha pemalu, maka ketika seorang hamba mengangkatkan tangan, mengadahkan tangan kepada Allah Subhanahu wa taala, sedangkan Allah Subhanahu wa taala tidak mengijabahi daripada doanya, maka Allah Subhanahu wa taala sangatlah malu. Sehingga di sini disebutkan oleh Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, annahu la yad'ullaha da'in ila tujabalahu. Bahwasanya tidaklah seorang berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala melainkan Allah Subhanahu wa taala akan mengijabahi daripada doa tersebut. Akan tetapi fa imma ayyu'ajjallahu ma sa'al, akan tetapi ada kalanya doa yang dipanjatkan oleh seorang hamba akan disegerakan. Ketika berdoa langsung disegerakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi ada kalanya juga wa imma ayyudfa'a anhu minal bala'i adama min dalik. Dan ada kalanya juga dengan berkat doa yang dia panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat satu bala yang sangat besar yang akan diturunkan kepada hamba tersebut. Dan ada juga wa imma ayyudakhira lahu fil akhirah ma huwa afdal wa akmal. Dan ada kalanya juga Allah Subhanahu wa taala itu akan menyimpan doa tersebut dan akan diberikan kepada satu hamba ini di akhirat nanti dengan satu balasan, dengan satu pemberian yang lebih daripada ia doakan, yang lebih sempurna daripada yang ia panjatkan ketika itu. Oleh karena itu, seyogianya bagi seorang hamba untuk tetap selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu, ikhwan yang terhormati Allah Subhanahu wa taala, marilah kita panjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala dimanapun kita berada, dan kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala dan berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena tiga hal tersebut adalah amal ibadah yang memiliki banyak daripada berkah dan banyak daripada kebaikan. Dan kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala dengan beristighfarnya kita dan dengan selawatnya kita dan doa kita, semoga Allah Subhanahu wa taala ampuni semua dosa-dosa kita, dan Allah Subhanahu wa taala tulis kita termasuk daripada orang-orang yang mendapatkan malam Lailatul Qadar, malam yang mana satu malam tersebut lebih baik daripada 1000 bulan. Amin amin ya rabbal alamin. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.